हरिः ओम् नमः सर्वेभ्यः। अद्य कृदन्तप्रकरणस्य द्वादशोत्तरशततमः पाठः। अस्मिन् वर्गे घञ् प्रत्ययस्य अध्ययनं सूत्राणाम् अध्ययनं प्रारभामहे। येनाक्षरसमाम्नायमधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। मुनित्रयं नमस्कृत्य तदूक्ति परिभाव्य च वैयाकरणसिद्धान्तकौमुदीयं विरच्यते। सिद्धान्तकौमुद्याः अस्य वर्गस्य प्रयोजनानि। सिद्धान्तकौमुद्याः कृदन्तप्रकरणस्य सर्वेषां सूत्राणां विस्तारेण अध्ययनं, यत्र आवश्यकं तत्र अन्येषां व्याख्यानानां साहाय्येन शास्त्राध्ययनं, सर्वेभ्यः धातुभ्यः यथा योग्यं कृत्प्रत्यययोजनं, कृत्प्रत्यये परे रूपनिर्माणप्रक्रियायाः अभ्यासः, अष्टाध्याय्याः तृतीयाध्यायस्य कण्ठस्थीकरणम्। इदानीम् अष्टमं करपत्रम् अधीयमानम् अस्ति, पठ्यमानम् अस्ति, प्रचलत् अस्ति। पूर्वस्मिन् वर्गे घञ् प्रत्ययस्य प्रक्रिया अस्माभिः दृष्टा। तत्र वर्गे मुद्रणसमये कश्चन दोषः आगतः, परन्तु तदनन्तरं वर्गस्य मुद्रणं मया कृत्वा अस्माकं ग्रुप् मध्ये गणे सन्देशः अपि प्रेषितः आसीत्। सर्वैः प्रायः मुद्रणं श्रुतं स्यात्। न श्रुतं चेत् अद्य अस्मात् वर्गात् अनन्तरम् अवश्यं तत् श्रोतव्यम्। इदानीम् अद्यतनवर्गात् आरभ्य सूत्राणां क्रमेण अध्ययनं प्रारभामहे। तत्र अष्टमं करपत्रं, तत्र आदिस्थं सूत्रद्वयम् अधिकारसूत्रं, द्वेपि अधिकारे अत्र भावे तथा कर्तरि च कारके संज्ञायाम् एतयोः अध्ययनं पूर्वमेव कृतमस्ति। झटिति एकवारं व्याख्यानं पठित्वा अग्रे गच्छामः। तत्र प्रथमः अधिकारः, प्रथमं सूत्रं भावे इति। भावे वाच्ये धातोः घञ् इति प्रत्ययः भवति। पच इत्यस्य पाकः, त्यज इत्यस्य त्यागः, रञ्ज इत्यस्य रागः इति उदाहरणानि। अस्मिन् विषये कौमुद्यामुच्यते सिद्धावस्थापन्ने धात्वर्थे वाच्ये धातोः घञ् स्यात्। अस्माभिः पूर्वस्मिन् वर्गे साध्यावस्थापन्नः भावः तथा च सिद्धावस्थापन्नः भावः एतयोः मध्ये विद्यमानः भेदः अपि समग्ररूपेण दृष्टः। यत्र असत्ववाची क्रिया अस्ति, यत्र अन्यक्रियायाः अपेक्षा नास्ति, यत्र लिङ्गं पुरुषः वचनम् इत्यस्य कस्यापि अपेक्षा नास्ति, तत्र साध्यावस्थापन्नः भावः अस्ति इति उच्यते। सः च तिङन्तेन निर्दिश्यते। रामेण पच्यते, सीतया पच्यते, सर्वैः पच्यते, मया पच्यते इति तत्र भावस्य तिङन्तेन निर्देशः। यत्र तु कृत्प्रत्ययेन भावस्य निर्देशः भवति, तत्र अन्या अपि क्रिया तत्र आवश्यकी। लिङ्गस्य, वचनस्य, पुरुषस्य विभक्तेः विवक्षा तत्र अस्ति। अतः सिद्धावस्थापन्नः धात्वर्थः भावः सत्ववाची निर्देशः इत्येतैः शब्दैः अत्र निर्देशः क्रियते। सिद्धावस्थापन्ने धात्वर्थे वाच्ये इत्यस्य अयमेव आशयः। अस्यां स्थितौ घञ् इति प्रत्ययः भवति। अतः उदाहरणमपि अत्र पाकः तथा पाकौ इति द्विवचनं कृत्वा अत्र उदाहरणम् अपि दत्तमस्ति। तदनन्तरम् अग्रिमं सूत्रम् अस्माभिः दृष्टम् अकर्तरिचकारके संज्ञायाम्। अकर्तरिचकारके संज्ञायाम् इत्यनेन सूत्रेण कर्तृभिन्ने कारके संज्ञायाः विषये घञ् इति प्रत्ययः विधीयते। पूर्वसूत्रेण तु केवलं भावे प्रत्ययविधानम् आसीत्। इदानीं कर्तृवर्जिते कारके संज्ञायां विषये धातोः घञ् प्रत्ययः भवति। प्रास्यन्ति तं प्रासः कर्मणि घञ्, प्रसीव्यन्ति तं प्रसेवः कर्मणि घञ्, आहरन्ति तस्माद् रसम् इति आहारः अपादाने घञ्, मधुराहारः तक्षशीलाहारः इत्यादीनि उदाहरणानि। अकर्तरि इति किं, तत्र दलकृत्यं प्रदर्शितमस्ति। संज्ञायाम् इति किं, संज्ञा व्यभिचारार्थः चकारः कुत्रचित् संज्ञा भिन्नस्थले अपि भवति। तस्यापि उदाहरणं दृष्टं। को भवता दायो दत्तः, को भवता लाभो लब्धः, उभयत्र दायः लाभः इत्येतैः शब्दैः, इत्येताभ्यां शब्दाभ्यां संज्ञानिर्देशः नैव भवति।
कारकग्रहणस्य विषये अस्माभिः पर्युदासपक्षः प्रतिषेधपक्षः इत्यस्मिन् विषये चर्चा कृता। तत्र व्याकरणशास्त्रे यदि पर्युदासपक्षः एकमेव पक्षः एकः एव पक्षः इत्येव स्वीक्रियते चेत् अत्र अस्मिन् सूत्रे कारके इति ग्रहणं व्यर्थं सज्ञापयति। व्याकरणशास्त्रे प्रसिद्धप्रतिषेधः अपि अस्ति इति। कारकग्रहणं पर्युदासे न कर्तव्यं, तत्क्रियते प्रसज्जप्रतिषेधे अपि समासः इत्युक्ते नय समासः इत्युक्ते अकर्तरि इति समासः, यत्र अकारस्य अन्वयः कर्तरि इत्यनेन सह यद्यपि अस्ति तथापि क्रियया सह अन्वयः क्रियते, तत्र प्रसज्जप्रतिषेधः अस्ति इति उच्यते। अतः अयं नयसमासः प्रसज्जप्रतिषेधे अपि अस्ति इति ज्ञापनार्थं तस्य उदाहरणम् आदेशोपदेशेषिति इत्यत्र एतादृशः प्रसज्जप्रतिषेधपक्षः अस्माभिः स्वीक्रियते। इत उत्तरम् इत्युक्ते अस्मिन् प्रकरणे इत उत्तरम् अग्रिमसूत्रात् आरभ्य भावे अकर्तृचकारके इति द्वयम् अपि अनुवर्तते। कौमुद्यां संज्ञायाम् इति प्रायिकं कुत्रचित् असंज्ञायाम् अपि भवति इति अर्थः। को भवता लाभो लब्धः इत उत्तरम् अकर्तरि भावे अकर्तृचकारके इति कृत्यल्युटो बहुलम् इति यावत् द्वयमपि अनुवर्तते। तत्र मर्यादा अपि दत्ता अस्ति, अन्ते अस्ति कृत्यल्युटो बहुलम् 33113, अत्र न लिखितं कृत्यल्युटो बहुलम् इति सूत्रं यावत् इत्युक्ते ततस्त्यधिकारस्य सूत्राणि अपि सन्ति। अत्र सर्वत्र भावे अकर्तरिचकारके संज्ञायाम् इति अधिकारः प्रवर्तते। इदानीम् अग्रे गच्छामः। अद्य आरभ्य अस्माभिः एतेषां सर्वेषां सूत्राणां क्रमेण अध्ययनं करणीयम्। तत्र प्रारम्भे भावे तथा कर्तरिचकारके संज्ञायाम् इत्येतयोः सूत्रयोः घञ इति औत्सर्गिकः प्रत्ययः पाठितः। तस्य मुख्यरूपेण अपवादद्वयं मया पूर्वस्मिन् वर्गे एकवारं द्विवारं वा उक्तं। तत्र अच् इति प्रत्ययः ईवर्णान्तधातोः विधीयते। यत्र यत्र ह्रस्व इकारान्तः नो चेत् दीर्घ इकारान्तः धातुः अस्ति, तत्र सर्वत्र घञ् प्रत्ययस्य अपवादरूपेण अच् इति प्रत्ययः विधीयते। अपि च यत्र ऋकारान्त दीर्घ ऋकारान्त धातुः अस्ति, सो दिस इज दीर्घ ऋकारान्तः धातुः अस्ति, ऊवर्णान्तः धातुः अस्ति, ह्रस्वकारः स्यात् दीर्घ उकारो वा स्यात्, तत्र घञ् प्रत्ययस्य अपवादरूपेण अप इति प्रत्ययः विधीयते। So these are the two most important apavadas of ghai pratyaya. तत्र किञ्चित् एकवारं पठित्वा अग्रे गच्छामः। सूत्राणाम् अध्ययनं तु इदानीं न करिष्यामः। सूत्राणाम् अध्ययनं तत्तत् समये क्रमेण सूत्राणि यदा अस्माभिः लप्स्यन्ते तदा तेषाम् अध्ययनं तयोः अध्ययनं करिष्यामः। परन्तु इदानीं केवलम् एकवारं एतयोः सूत्रयोः किमुच्यते इति पश्यामश्चेत् अग्रे अपवादाः कथमुक्ताः सन्ति तस्य अध्ययनं सुलभं भवति। अतः ईवर्णान्त धातुभ्यः एरच इति अच् प्रत्ययः। सूत्रं तु सरलमस्ति, एः प्लस् अच्, ई इत्यस्य पंचमी षष्ठी एकवचनम् एः प्लस् अच्, जी इति अस्ति ह्रस्वैकारान्त धातुः, तत्र अच् प्रत्यये कृते जय, घञ् प्रत्ययः स्यात् चेत् जाय इति अनिष्टं रूपं भवेत्। अत्र अच् प्रत्यये कृते जय, एवमेव डी दीर्घ इकारान्तः अस्ति, तत्रापि अच् प्रत्यये कृते डय। अनेन प्रकारेण अनेन सूत्रेण ह्रस्व इकारान्त धातोः दीर्घ इकारान्त धातोः च घञ् प्रत्यय बाधकः अच् प्रत्ययः विधीयते। उवर्णान्त धातुभ्यः तथा च दीर्घ ऋकारान्त धातुभ्यः अत्र किं द्रष्टव्यं, वर्ण इति शब्दः यत्र प्रयुज्यते तत्र ह्रस्वः दीर्घः उभयोः अपि समावेशः भवति। अतः उकारान्त इत्युक्ते ह्रस्व उकारान्त धातुभ्यः दीर्घ उकारान्त धातुभ्यश्च अपि च दीर्घ ऋकारान्त धातुभ्यः ऋदोरप इत्यनेन अपप्रत्ययः विधीयते। अत्रापि सूत्रस्य अध्ययनं तत्तत् समये करिष्यते। इदानीं केवलम् उदाहरणत्रयं वा। यु इति उकारान्त धातुः अस्ति, यु प्लस् अप यव। लू इति दीर्घ उकारान्त धातुः अस्ति, लू प्लस् अप लव। कृ विक्षेपे दीर्घ ऋकारान्त धातुः अस्ति, कृ प्लस् अप कर। यदि अत्र ह्रस्व ऋकारान्त धातुः स्वीक्रियते डुक्रे करणे, तर्हि तत्र घञ् प्रत्ययः एव भवेत्, कृ प्लस् घञ् इति कार इत्येव शब्दः तत्र सिद्ध्यति। अत्र दीर्घ ऋकारान्त धातुः अस्ति, कृ प्लस् अप
कर इति सिद्ध्यति, श्रु प्लस अप शर इति सिद्ध्यति। अनेन प्रकारेण अत्र एतयोः द्वयोः सूत्रयोः बहूनां धातूनां विषये घञ् प्रत्ययस्य अपवादरूपेण अच् प्रत्ययः नो चेत् अप इति प्रत्ययः उच्यते। इति सर्वम् इदानीं दृष्ट्वा इयं पीठिकारूपेण अस्य अध्ययनम् इदानीं कृत्वा अग्रे गच्छामः। इदानीम् अस्माकम् अध्ययने प्रथमं सूत्रं परिमाणाख्यायां सर्वेभ्यः, तृतीयाध्यायस्य तृतीयपादस्य 20तमं सूत्रं, 20 सूत्रं परिमाणाख्यायां सर्वेभ्यः। अत्र सर्वेभ्यः सर्वेभ्यः धातुभ्यः इत्युक्ते इकारान्त धातवः सन्ति, तेषां विषये पूर्वम् अच् प्रत्ययः उक्तः आसीत्। उकारान्त धातवः सन्ति, तेषां विषये कश्चन अपप्रत्ययः उक्तः आसीत्। इदानीं सर्वेभ्यः धातुभ्यः अनेन सूत्रेण घञ् इति प्रत्ययः भवति विशिष्टे सन्दर्भे। कस्मिन् सन्दर्भे इति पृच्छामश्चेत् परिमाणाख्यायां सर्वेभ्यः। परिमाण यूनिट ऑफ मेजरमेंट, यत्र यूनिट ऑफ मेजरमेंट परिमाण इति अर्थः कृदन्तेन विवक्षितः अस्ति, तत्र तु सर्वत्र घञ् प्रत्ययः, तत्र एरच रुदोरप इत्येतेषां सूत्राणां चर्चा एव मास्तु इति अत्र सूत्रस्य आशयः। परिमाणाख्यायां गम्यमानायां, when the resultant word indicates some kind of unit of measurement, सर्वेभ्यः धातुभ्यः घञ् प्रत्ययः भवति एकस्तण्डुलनिश्चायः। So he is giving an example. निस् इति उपसर्गः, ची इति धातुः, तत्र घञ् इति प्रत्ययः भवति। ची धातुः अस्ति, वस्तुतः तु एरच इति अच् प्रत्ययः भवेत्, नो चेत् ग्रह वृद्रु निश्चिगमश्च अग्रे वक्ष्यते। अनेन अप इति प्रत्ययः तत्र प्राप्नोति। So there are multiple pratyas that are valid candidates over here, परन्तु अन्ते घञ् इति प्रत्ययः स्वीक्रियते। किमर्थं? निश्चाय इत्युक्ते हीप इत्युक्ते राशि, it's some unit of measurement. So this is explained in Padamanjari. You see the word nishchaya, there is also a patha bheda called nichaya. So kaumudim pashyamah chet tatra nichaya iti asti, tatra ni iti upasargah. काशिकां पश्यामश्चेत् तत्र निश्चाय इति अस्ति, निस् इति उपसर्गः। उभयोः अर्थः इत्युक्ते शब्दयोः निश्चाय नो चेत् निचाय, उभयोः अर्थः तु समानः एव। अतः तत्र पदमञ्जर्यां द्वौ अपि पक्षौ तत्र स्पष्टीक्रियते। तत्र तण्डुलनिचाय इति प्रारम्भे स्वीक्रियते। तण्डुलनिचाय कः अर्थः? निचीयते, राशि क्रियते। Chi is to pick, chinoti, to pick. So the grains are picked and create a heap is created out of it. So then in the market you might say, I want 2 heaps of rice, some unit of measurement. It may not be as perfect as grams, kilograms, pound, but it is some unit of measurement that is used for transaction. So rashi kriyate iti nichaya means rashi, means a unit of measurement. तण्डुलानां निचायः इति षष्ठी समासः। जस्ट वन सेकेंड। तण्डुलानां निचायः इति षष्ठी समासः। सो एकः तण्डुल निचायः, वन हीप और वन राशि ऑफ से राइस तण्डुल। अत्र एरच इति अचि प्राप्ते घञ्, सेल्फ एक्सप्लेनेटरी। प्रायेण तु निश्चाय इति पाठः तत्र उच्यते। निश्चाय इति अपि स्पेलिंग मिस्टेक नास्ति, लेखनदोषः उच्चारणदोषः नास्ति, तादृशः अपि पाठः लभ्यते। प्रायेण तु निश्चाय इति पाठः, तत्र अपि सः एव अर्थः। द मीनिंग इज सेम, द प्रत्यय वाज डिफरेंट। सो इफ यू हैव निस प्लस ची, then there is a different sutram, graha vrudru nishchigamascha. We will see that sutram. ग्रह वृद्रु निश्चिगमश्च इति सूत्रेण अप प्रत्ययः तत्र प्राप्नोति, तद् बाधित्वा घञ्। सो इसेंशियली अन्ते तत्र घञ् प्रत्ययः एव आगच्छति। निचाय इति वदामश्चेत्
ए रच इत्यनेन प्राप्तम् अच् प्रत्ययं बाधित्वा घय निश्चाय इति वदामश्चेत् ग्रहवृद्धिनिश्चिगमश्च इति अप बाधित्वा घय अप प्रत्ययं बाधित्वा घय अतः अत्र ग्रहवृद्धिनिश्चिगमश्च इति अपि प्राप्ते घय तदेव अत्र उदाहरणम् एकतण्डूलनिश्चायः. Similarly, dvau shurpa nishpavau. Again, the same meaning in all these examples. Kru vikshepe karau. Trayah karaha. Sarvatra tadeva artha. Saha eva artha. Heap or some group iti artha. So, dvau shurpa nishpavau. How is this word nishpava derived? So, pu iti dhatu. Nishpuyate. Shodhyate. Tushadi apanayena saha yaha tanduladihi. So typically when the rice or other grains are taken from the field, they have those cover, they have those what you can say, a covering on the top, and then there is an instrument called shurpa winnowing basket. Most of you probably have it at your house. I'm showing it on the screen. So you, those grains, the raw grains, they are put in this, and then we shake it along with the wind, and then all those husk coverings is the, some people are telling me the word I never knew. So husk covering is all that goes away, and the clear rice grain remains in behind. So this image that you see over here is called shurpa. So shurpena nishpavaha. This nishpava is the tandula which is whose husk, whose covering is being removed. केन किं साधनं शूर्पेण. Shurpena nishpavah, shurpa nishpavah. So again, this is a unit of measurement. Like, give me 1 unit of white rice, which means the cover has been removed. That kind of rice. Maybe pricings are different for the one with the cover and the one without cover. So shurpena nishpavah, tatra tritiya tatpurusha samasa, kartrukarane kruta bahulam iti samasah. So dvau shurpa nishpavau. Now, what exactly is nishchaya? What exactly is nishpava? The commentaries only give the meaning as heap, as rashi. So they are not as clear units of measurement as grams and kilograms. And this particular aspect is also explained in the commentaries down the line. We will talk about that. Kru vikshepe सह एव अर्थः अत्र तत्त्वबोधिन्याम् उच्यते शूर्पादीना विक्षिप्तः धान्यादिराशिः. So a heap of grains that has been cleansed, whose covering has been removed with help of an instrument like shurpa, that particular one heap will be called kara. So kru vikshepe dvau karau traya karaha. अनेन प्रकारेण अत्र पश्यन्तु सर्वेषां धातूनां क्रमेण उदाहरणं दत्तमस्ति. क्षि इति धातुः अस्ति. अस्य धातोः विषये ए रच इति अच् प्रत्यये प्राप्ते अत्र तदभवादेन घञ् प्रत्ययः. निष्पाव पू इति धातुः अस्ति. तस्य विषये अपप्रत्यये प्राप्ते तदपवादेन घञ् प्रत्ययः. वस्तुतस्तु अत्र अन्यसूत्रेण घञ् प्रत्ययः एव विधीयते, परन्तु तदपवादेन पुनः घञ् प्रत्ययः. अपि च क्रू विक्षेपे तत्र ऋकारान्त दीर्घ ऋकारान्त धातुः अस्ति. अतः अस्य विषये पुनः अप् प्रत्यये प्राप्ते तदपवादेन घञ् प्रत्ययः. अनेन प्रकारेण सर्वत्र घञ् प्रत्ययस्यैव प्रयोगः कृतः दृश्यते. Now there is a lot in this particular commentary. So agre gacchamaha. Tadanantaram saha vadati asmin sutre परिमाणाख्यायां सर्वेभ्यः. सर्वेभ्यः इति किमर्थम् उच्यते? यदि सर्वेभ्यः इति न वदामः तथापि तत्र सन्दर्भः तु सरलः एव अस्ति इति आक्षेपः. कथं? भावे अकर्तरिचकारके संज्ञायां परिमाणाख्यायां. सो यथा अकर्तरिचकारके संज्ञायाम् इति वदामः तथा परिमाणाख्यायां तत्र परिमाण इति शब्देनैव तत्र विशिष्टः सन्दर्भः अस्ति. अतः च सर्वधातूनां विषये अपवादः भवेत् इति तत्र प्रायः आशयः भवेत् इति पूर्वपक्षिणः मतम्. So what is the पूर्वपक्षिण saying? Why, what is the point of having सर्वेभ्यः? अयं शब्दः नास्ति चेदपि परिमाण इति विशिष्टः सन्दर्भः, विशिष्टसन्दर्भे तु अपवादः एव भवेत्. अतः अत्र काशिकायां किं स्पष्टीक्रियते? सर्वग्रहणम्
अपः अपि बाधनार्थम् इत्युक्ते यदि अत्र केवलं परिमाणाख्यायाम् इति वदामः तर्हि अग्रे विद्यमानम् एकम् एव उत्सर्गम् अत्र अनेन सूत्रेण बाध्येत। एकस्यैव उत्सर्गस्य बाधः अत्र अनेन सूत्रेण भवेत्। कः अर्थः? Understand this. When you have an apavada and when you have multiple utsargas after it, multiple potential utsargas after it, the apavada is strong enough to only block the first utsarga. It cannot block the remaining utsargas. There, we have talked about this in one of the exercise discussion classes. There is a paribhasha in this context. Purastad apavadaha. It's somewhere written over here. Purastad apavadaha anantaran vidhin badhante nottaran. There is a paribhasha. We studied this when we studied the bhashya of Karmanyana. So purastad apavadaha, an apavada that occurs before the utsarga. What is the general structure of Ashtadhyayi? General structure of Ashtadhyayi is give an utsarga and then give apavada. But when the structure gets reversed, यदि प्रारंभे अपवादः उच्यते पुरस्ताद् यदि अपवादः उच्यते तर्हि तादृशः अपवादाः अनन्तरान् विधीन् बाधन्ते. So that particular apavada will block only one utsarga that is coming after it and not multiple many more utsargas. So nottaran. Ataha अत्र केवलं परिमाणाख्यायाम् इति वदामश्चेत् अनेन सूत्रेण अत्र उक्तः घञ् प्रत्ययः कस्य बाधं कुर्यात् तर्हि अग्रे विद्यमानस्य अच् प्रत्ययस्यैव बाधं कुर्यात् न हि तदनन्तरं विद्यमानस्य अप प्रत्ययस्य. परन्तु अत्र सर्वेषाम् अपि प्रत्ययानां बाधरूपेण घञ् प्रत्ययः इष्यते. अतः सर्वेभ्यः इति शब्दः अत्र उपस्थापितः आयोजितः संस्थापितः. सर्वग्रहणम् अपोपि बाधनार्थं पुरस्तादपवादन्यायेन हि अचम् एव बाधेत न हि अपम् इति अत्र आशयः. He has explained it in Nyasa. Let me just quickly read. Most of you or all of you should be able to understand it. किं पुनः कारणम् असति सर्वग्रहणे अपः बाधा न सिद्ध्यति. If you don't have server, why wouldn't it block upper? पुरस्तादिति उत्तरम्. पुरस्तादपवादाः अनन्तरान् विधीन् बाधन्ते नोत्तरान् सति सर्व अग्रहणे. If, very weird way of writing, if the server word is not considered, is not included in the sutram, सति सर्व अग्रहणे घञ् अनन्तरम् अचमेव बाधेत न अपम्. सर्वग्रहणे तु सति अपम api badhate. Straightforward. Then he gives dalakrutyam parimanakhyayam iti kim nishchayaha. If you don't have a parimana, chi will as usual get an acha by a rach. Nishchaya iti tatra rupam siddhyati. Actually nis plus chaya ityatra apa iti bhavet. Graha vrudru nishchigamasha ityatra ni plus nis plus chaya. No state nis plus chi इत्यनेन अप इति प्रत्ययं कृत्वा निश्चय इति रूपं सिद्ध्यति. केवलं ची इति धातुः अस्ति चेत् तत्र अच इति प्रत्ययं कृत्वा अपि चय इति रूपं भवेत्. चाय इति रूपं न भवेत् इति अत्र आशयः. And then he says, look at another interesting word, parimana akhyayam sarvebhyah. See how he is doing a dissection of every small aspect of that particular sutram. Parimane sarvebhyah iti nasti. परिमाण आख्यायां सर्वेभ्यः इति अस्ति. किमर्थम् आख्या? आख्याग्रहणं रूढी निरासार्थम्. So he is saying whatever examples we saw, rashi, heap, is it really a parimana? It's not a technical sense. In a technical sense, it's not a parimana. Parimana ityukte kim? Kilo, quintal, grams, pounds. So prastha, khari, drona, these are the Sanskrit terms for it. Prastha, khari, drona, these are called parimanas. So he says, he explains over here, nanucha parimana shabdaha prasthadishu rudhaha na sankhyayam. Give me one heap is not a formally accepted parimana. tat katham parimanakhyayam pratyay vidhiyamanaha.
इत्यत आह आख्याग्रहणम इह रूढ़ेः त्यागः. Rudhi means the common convention of what a parimana means. That is basically being kept aside. Rudhehe tyagaha yatha syat. So ekatandula nishchayah simply means give me one heap. Now heap is not a parimana, one is not a parimana, so this does not even make sense, is the Purva Paksha. The answer to that is Akhya Grahanena idam sarvam sadhyam. Akhya Grahanam Rudhi Nirasartham Tena Sankhya api Gruhyate. So give me one rice or one heap of rice or whatever, and not just 1 kg of rice. So na prasthadi eva. Because if you say 1 kg, that is also a heap. So saying 1 kg of rice will also entitle you to a heap. But here the context is different. It is just one heap without talking about any particular prastha or drona or whatever. So आख्याग्रहणम इह रूढ़ेः त्यागः यथा स्यात् तेन रूढ़ौ त्यक्तायां संख्यापि गृह्यते. And then he justifies it based on the etymology, vyutpatti of the word parimana. So parimana iti shabdah katham siddhyati? Anything that separates out some part from another. So when you say give me 1 kg, the shopkeeper has say 100 kgs of rice, he separates out 1 kg from that and gives it to you. So parimiyate, parichidyate, measure something and keep it aside, that is parimana. So any instrument that allows you to measure something from a huge group or huge bulk or heap of things, that's parimanam. So in that context, sankhya api parimiyate. Maybe there is 200 heaps, I am taking out one heap. So sankhya api parimiyate atah yuktam tasya api grahanam iti kathanchit atra samadhanam uktamasti. Parimana shabdasya vyutpattim parimana shabdasya artham vyakhyam pradarshya atra tasya तस्मिन् अपि सन्दर्भे समाधानम् उक्तमस्ति. अग्रे अपि अस्मिन् सूत्रे बहु उच्यते, गच्छामः अग्रे. तदनन्तरम् अग्रे सः वदति घञ् अनुक्रमणम्. अनुक्रमणम् इत्युक्ते विधानम्. घञ् प्रत्ययस्य अत्र यद् विधानमस्ति तत् कस्य विषये अस्ति? अच् प्रत्ययस्य विषये तथा च अप् प्रत्ययस्य विषये. एतयोः द्वयोः विषये विद्यते. So if you go to the list, you can see there is a परिमाणाख्यायां सर्वेभ्यः अत्र घञ् प्रत्ययः अस्ति. अनेन घञ् प्रत्ययेन कस्य अपवादः उक्तः अस्ति? तर्हि अग्रे उच्यमानस्य अच प्रत्ययस्य तदनन्तरम् उच्यमानस्य अप प्रत्ययस्य स्त्री प्रत्ययस्य अपवादः नोच्यते. सो स्त्री प्रत्ययः इत्युक्ते स्त्र्यधिकारे विद्यमाना प्रत्ययाः अपि अस्मिन् भावाधिकारे एव सन्ति. So even if we are going to sheet number 9, it is technically part of sheet number 8. So obvious question is, when you have a ghai pratyaya all the way on the top, when it is blocking the acha pratyaya and the apa pratyaya, is it also blocking the pratyayas like ktin and other and others which are present in the striadhikara? So striyam ktin ityatra pathitasya ktin pratyasya api atra apavadah asti va? And this is a very legitimate question because striyamtin is also an outsargika pratyaya. Striyamtin, if you go to sheet number 9, you will see the very first sutram over there. Striyamktin iti sutrena sarvebhya dhatubhya ktin pratyaya bhavati. So tatra striyamtin iti api utsargaha परिमाणस्य विषये तस्यापि अपवादरूपेण घञ् भवति वा इति तत्र प्रश्ने कृते तादृशं न भवति. घञ् प्रत्ययः परिमाण रूपेण यदा प्रयुज्यते तदा केवलम अच् प्रत्ययस्य अप प्रत्ययस्यैव अपवादः. That is also another reason it makes total sense to have sheet number 9 as a separate and not mix it with sheet number 8. So tatra kim spashटीक्रियते? घय अनुक्रमणम. अनुक्रमणम is vidhanam. घय प्रत्ययस्य विधानम अच् अपोः विषये स्त्री प्रत्ययाः तु अनेन न बाध्यन्ते. तत्र न्यासे अपि स्पष्टीकृतमस्ति यदि सर्वग्रहणात्, there is a word sarva in the sutram, यदि सर्वग्रहणात् परम अपि अयं घय बाधते, param api ayam ghaya bhadate, the one that are coming later, that is also is being blocked by ghaya.
Stri pratyayan api badhet. Stri pratyayas are technically in the same adhikara, even though they are in sheet number 9, and therefore this blocking should also extend till the stri adhikara. Ityata aha ghaya anukramanam. अनुक्रमण इत्युक्ते विधानम घय प्रत्यय से विधानम केवलम अच अप प्रत्ययो विषये एव स्त्री प्रत्ययाः तत्र न स्वीकरणीयाः तस्मिन् विषये उदाहरणमपि सः ददाति एकातिलोच्छ्रीतिः श्री इति धातुः उद प्लस श्री इति धातुः तत्र अवश्यम क्तिन प्रत्ययः स्त्रियां क्तिन इति भवति. That is a different context. That is a feminine pratyaya, not to be mixed with the ghai pratyaya. So ghai, ach, up, these all pratyayas will be in the pullinga sense. That's why they have been collected in sheet number 8. Ghai is in sheet number 9. It is in the strilinga context. Do not mix up the context is the essence over here. Shriyaha utpurvat striyam tin. So ekatilo shritihi. So some unit of measurement of till. Dve prasuti, sorry, dve prasruti. So this is a unit of measurement of a liquid. So sru is to flow, gamane, to flow, sarani iti arthaha. So then an entity that flows, the unit of measurement of such an entity, basically unit of measurement of liquid, that is prasuti, mati shabdavat. Tin pratyanta asti, prasutihi, prasuti, prasutayah. Sorry, प्रसृति प्रसृति प्रसृतयः सृ इति अस्ति. तत्र द्वे प्रसृति इति अन्यद् उदाहरणम्. तदनन्तरम् एकं निपातनम्, एकं वार्तिकं तत्र व्याख्याने पाठितमस्ति. दारजारौ कर्तरेण लुक् च. But before that, let's actually go to the sutra and let's read the commentary in sequence, because we studied it in bits and pieces. Idanim sampurnarupena ekavaram विना स्पष्टीकरणं व्याख्यानं पठामि, ध्यानं दत्वा श्रूयताम्. परिमाणाख्यायां गम्यमानायां सर्वेभ्यः धातुभ्यः घञ् प्रत्ययः भवति. एकस्तण्डुलनिश्चायः द्वौ शूर्पनिष्पावौ क्रूविक्षेपे द्वौ कारौ त्रयः काराः सर्वग्रहणम् अपोपि बाधनार्थं पुरस्ताद् अपवादन्यायेन हि अचम् एव बाधेत न अपम्. परिमाणाख्यायाम् इति किम्? निश्चयः. आख्याग्रहणं रूढिनिरासार्थं तेन संख्यापि गृह्यते न प्रस्थादि एव. घञ् अनुक्रमणम् अजपोः विषये स्त्री प्रत्ययास्तु न बाध्यन्ते. एकातिलोच्छ्रीतिः श्रीतिः द्वे प्रसृति इति यावत् पर्यन्तम् अस्य सूत्रस्य व्याख्यानमस्ति. इदानीम् एकं भिन्नं वार्तिकम् अग्रे पाठ्यते. So this has nothing to do with the parimana. It's just a vartika which is added over here. Darjarau kartarin luk cha. So dar, a word that indicates wife. Jar, dar तथा jar, etau shabdau kartari nipatyete. Direct nipatanas have been given. So Nyasa explains darajara shabdau nipatyete. Kim atra nipatyete. So dar is wife, jar is lover, usually outside the marriage relation. Kim atra nipatyete. Dru vidarane जृष वयोहानौ इति धातुद्वयम् आभ्यां हेतुमत्यण्यन्ताभ्यां कर्तरि तृजादिषु प्राप्तेषु घञ् णिलुक्. कः अर्थः? द धातु द्रु विदारणे, टू tear apart, or the one that gets torn apart. तत्र णिच् प्रत्ययः प्रारम्भे क्रियते. So the one which tears apart. So the darayati, तत्र णिच् प्रत्ययः. So प्रारम्भे हेतुमत्यण्यन्त प्रयोजक अर्थः अस्ति. सो हेतुमत् णिच् प्रत्ययः. तदनन्तरं कर्तरि घञ् प्रत्ययः. सो कर्तृर्थे तु वस्तुतः ण्वुल् तृच् एतौ प्रत्ययौ एतादृशाः प्रत्ययाः भवन्ति, परन्तु इदानीं कर्तरि घञ् प्रत्ययः अस्ति. सो यू हैव द्रु प्लस णिच् प्लस घञ् एंड देन णिच् प्रत्ययस्य तत्र लुक् भवति. सो
णिच pratyay goes away. Obviously, there will be prakriya first. So dhru plus णिच will become dari. Sanadyanta dhatavah iti tatra dhatu samnya. Dari plus ghaya. So णिच pratyaya tasya luk bhavati. That is also part of the vartika. णिलुक bhavati. So dar plus ghaya. दार इत्येव अंतिमं रूपं सिद्ध्यति. सो नित्य बहुवचनान्तः अयं शब्दः. सो दारयन्ति इति दाराः. कः अर्थः? सो एज आई मेंशन्ड, ध्रुव विदारणे मीन्स टू टेयर अपार्ट और टू व्हाट कैन यू से, विदारणं करोति इत्येव तत्र अर्थः. दारयन्ति, सो विदारयन्ति, चित्तं विदारयन्ति, नो चेत् कुलं विदारयन्ति. So different shades of meanings are there. So for example, wife will take away all the attention or steal heart, whatever romantic non-romantic languages. So chittam vidaarayanti, there is another negative shade of it. Somebody saying separation is also artha, that is very correct. So there is another shade of meaning over here. So usually a family, again, this is not to be taken as a general thing, but a typical example or observation in the society, that usually a family that is closely knit, when the brothers get married, some kind of misunderstanding, some kind of mistrust increases, and then eventually it leads to separation of the brothers, separation of the families. Two different houses are created, a general observation in the society. So that also kulam vidarayanti. So somebody is saying another meaning of darayanti is to separate or cut out. That is precisely the meaning in kulam vidarayanti. They separate out the families. Or chittam vidarayanti, they will steal your heart. So either way, this meaning can be justified. So chittam vidarayanti iti daraha, nitya bahuvachanantah pullingah shabdah patni iti arthah. So chittam vidarayanti iti daraha. Evameva jarayati kulam. So obviously, affairs outside the relation of marriage, they will destroy your kula, they will destroy your prestige, they will destroy your status. So jarayanti kulam iti jaraha iti atra ashayah. So somebody is saying there are sound problems. I don't see over here. So anytime there are sound problems, I immediately get a notification. I don't see sound problems today. But if many people are having sound problems, I can, rejoin. But I don't have any notifications from webinar. So everything is fine from my side. If one or two people have sound problems, they can, leave and join. I'm explicitly telling this because for last many classes, there were sound problems. So if you come across sound problems, tell me. But as I see the health of the system is pretty nice, so no sound problems. Anyway, अत्र किञ्चित् प्रक्रिया विशेषः अस्ति, तस्मिन्नपि विषये चिन्तनं कुर्मः. सो दारयन्ति इति दाराः, जरयन्ति इति जाराः. अत्र पश्यन्तु, जुरुष वयोहानौ इति धातुः अस्ति, अत्र लिखितमस्ति. तत्र जरयन्ति इति रूपं कृतमस्ति, जारयन्ति इति रूपं न कृतं, जरयन्ति इति रूपं कृतमस्ति. तस्मिन् विषये किञ्चित् चर्चां कुर्मः. So look at this jara shabdasya prakriya in the current context. So dara shabdasya prakriya is very easy. I just mentioned jara shabdasya prakriyam idanim pashyamah. So jrusha vayohanau iti artha. This is typing mistake. Jrusha vayohanau iti artha iti dhatuhu hetumati nich. So nich pratyaya in the prayojaka context plus kartari ghaya. As the vartika indicates, it gives a kartari ghaya. So jru plus णिच इत्यस्य ई घय इत्यस्य अ, सर्वत्र इत्संज्ञा लोपः कृतः अस्ति. जुष इत्यत्रापि शकारस्य इत्संज्ञा, जृ प्लस ई प्लस अ इत्संज्ञा लोपः सर्वत्र. तदनन्तरं ई इति णिच् प्रत्ययः, अतः अचोणिति इति तत्र वृद्धिः भवति. जृ becomes jar plus e plus a, and in the next step jar somehow becomes jar plus e plus na. How does it become jar plus e plus a? In order to understand that, we need to go and take a look at this sutram, mitam hraswaha. It is in the Angakarya. Many of you might have already studied this sutram. मितां ह्रस्वः इति सूत्रमस्ति, अंगाधिकारे अस्ति, षष्ठाध्यायस्य चतुर्थपादे अस्ति. अस्य सूत्रस्य कः अर्थः? मित् सम्यकस्य अंगस्य उपधावर्णस्य णिच् प्रत्यये परे ह्रस्वादेशः भवति
in presence of a nich pratyaya, a mit samyak anga, the upadha of that becomes rasva. So here the anga jar is actually mit samyak anga, and therefore it undergoes an upadhar hasva. So jara plus e plus a ityatra mitam hrasvaha iti hrasvadeshah bhavati. Now the question is, how is this a mit anga? I don't see a makar over here. So then there is another Gana Sutram. Gana Sutram is a sutra present in the Dhatu Patha. So inside the Dhatu Patha, there are some 20-25 sutras written by Panini Maharshi, where he gives certain characteristics of certain dhatus. So Jrusha iti dhatum tadrisham pashamashte tatra makaraha nasti. अतः अयं धातुः मित् अस्ति इत्यस्य किमपि न प्रमाणम्. अयं धातु श्रित अस्ति इति वक्तुं शक्यते. So there is a shakara at the end, it goes by halantyam, so this dhatu is definitely shrita. But is this dhatu mitta? Probably not, because there is no makara over here. So then there is a gana sutram in this particular uh, धातु पाठ. जनि जृष्कनसु रंजो अमंताश्च. So we can actually go to dhatu patha and see jani. So look at this. Jani jrushkasu ranjo mantascha. So this is a gana sutra in the bhadi gana. What is a gana sutra? It's just a sutra like ashtadhyayi which has certain meaning. So धातु पाठे विद्यमानम इदम गणसूत्रम अस्ति. अस्य गणसूत्रस्य कः अर्थः? दिवादिगणस्य जन इति धातु, जृष इति धातु, क्नस इति धातु, रंज इति धातु, एते धातवः तथा च अम यस्य अन्ते विद्यते ते धातवः. So like krama, gam, nam, these kind of dhatus are all to be considered mita. So we will not go in the details of this Gana Sutra, but what is the general meaning of this Gana Sutra? These dhatus jana, jusha, nasa, ka plus na. Here there is a typing mistake, I just now realized. So it should be ka plus na, not na plus ka, as you see in the sutram on the top. There's a typing mistake. I'll fix it. On the slide we have correctly. So jana, drusha, knasa, ranja, and amanta, words that end in ama, like gama, nama, krama, and so on. All these words are to be considered mitta. And what is the point of considering them mitta? Tatra agre uchyate मित्वस्य किं फलम् मिताम ह्रस्वः इति णिच् प्रत्यये परे अंगस्य उपधावरणस्य ह्रस्वादेशः. So jana becomes janayati, not janayati. So it will first become jana and then it will be ह्रस्व and then it will become jana. So tadanantaram ह्रस्वादेशः bhavet. The same way jrusha will become jar and then jarayati, knasayati, ranjayati, गमयति, क्रमयति इत्यत्र सर्वत्र ह्रस्वादेशः भवति. So जृषवयोहानौ अत्र मितां ह्रस्वा इति ह्रस्वादेशः भवति. So जर प्लस ई प्लस अ, अत्र जृ इत्यत्र तु उपधावर्णः नास्ति, परन्तु जृ इत्यत्र आर इति वृद्धि क्रियते चेत् उपधावर्णे उपधायाम् आकारः आगच्छति. So मितां ह्रस्वा इत्यनेन तत्र ह्रस्वादेशः भवति. So understand, let me repeat it one last time. Two things are simultaneously acting. Mitam hraswa ityanena mitvam na diyate. Mitam hraswa ityanena kevalam etaduchyate. Yadi atra mitvam asti, tarhi tatra hraswadeshah bhavati. Mitvam katham siddhyati iti vadamashche tatra ganasutram eva sharanam. Jani jrusha knasu ranjo amantasha iti ganasutram. अनेन गणसूत्रेण णिच् प्रत्यये परे जृ धातुः मित् स्वीक्रियते. इदानीं तस्य मित्वं सिद्ध्यति चेत् मितां ह्रस्वः इति ह्रस्वादेशः. So jar, so jar becomes jar, and then jar plus e plus a. Atra vartike eva uktamasti णिलुक्. So if you go to the previous screen, it says dara jarau kartri ghai pratyayah णिलुक् bhavati.
सो अत्र मिताम ह्रस्वा इति ह्रस्वादेशे कृते णिच् प्रत्ययस्य लुक् निपात्यते जर प्लस अ इदानीं णिच् प्रत्ययस्य लुकि कृते सो originally it was jara plus e plus a णिच् प्रत्ययस्य लुकि कृते jara plus a now you have घञ् pratyaya who can do the vruddhi so jara plus a jar plus a upadha vruddhi jar so very beautiful example you have upadha vruddhi then it becomes hrasva then again it becomes dirgha so अचोणिति इत्यनेन प्रारंभे वृद्धि नॉट उपधा वृद्धि अंतिम वर्णस्य वृद्धि प्रारंभे वृद्धि भवति तदनन्तरं ह्रस्वादेशः भवति तदनन्तरम् अत उपधा इति पुनरेकवारम् उपधादेशः भवति उपधा दीर्घः भवति जार इति शब्दः अत्र सिद्ध्यति. Now there is a question that has been raised by the Purva Pakshin over here. Look at the prakriya. So jara plus e plus a अत्र मिताम ह्रस्वः इति जर प्लस ई प्लस अ क्रियते तदनन्तरं णिच् प्रत्ययस्य तत्र लुक् निपात्यते. The question asked by the Purva Pakshin is that atra luk kimartham nipatyate. We have a sutram called ner niti. अनिट् प्रत्ययः अग्रे अस्ति चेत् णिच् प्रत्ययस्य तथा तादृश एव लोपः भवेदेव. णेर नीति इति सूत्रेण किमुच्यते अग्रे अनिट् प्रत्ययः अस्ति चेत् तत्र णिच् प्रत्ययस्य लोपः भवति. सो णेर नीति इत्यनेनैव तत्र इकारस्य लोपः सम्भवति. सो यू हैव जर प्लस अ एंड यू डू जार. सो अत्र णिच् प्रत्ययस्य लुक् किमर्थं निपात्यते घञ् प्रत्ययः इड् योग्यः नास्ति णेर नीति इत्यनेन णिच् प्रत्ययस्य लोपः भवेदेव इति अत्र आशयः. So somebody is asking an unrelated question over here. Does this, let me take that first. So does this Vartika block akartari chakarake samnyayam? So in this particular context, it is a kartari ghaya. It does not block akartari chakarake samnyayam in the sense for other derivations, it is quite possible to apply akartari chakarake samnyayam. But here in this context, it is kartari. So kartari iti vishesha rupena uchyate tatra अकर्तरी इत्यस्य निषेधः अस्ति इति अर्थः नास्ति केवलं कर्तरी घञ् इत्येव अत्र अर्थः. एनीवे सो वी वर टॉकिंग अबाउट अत्र णेर नीति इत्यनेनैव णिच् प्रत्ययस्य लोपः भवेत्. The answer to that is if you do णिच् प्रत्ययस्य णेर नीति इत्यनेन यदि लोपः क्रियते तर्हि तत्र स्थानिवद् भावः प्राप्नोति. कथं प्राप्नोति? So understand when you do a nipatana, I mean lop, when the lopa is done as a nipatana, it is not paranimitta. But as soon as you apply neraniti and do the lopa of nicha, it is paranimitta. What is paranimitta? Depending on a nimitta which is coming later on. So kevalam ikarasya luk bhavati इति निपातनं कुर्मश्चेत् तत्र परनिमित्तकत्वं नास्ति. परन्तु णेरनीति इति वदामश्चेत् अनिट् प्रत्यये परे अत्र णकार णिच् प्रत्ययस्य लोपः भवति इत्यनेन अत्र परनिमित्तत्वं भवति. As soon as there is a paranimitta, all bells should start ringing. Achaf parasmin purva vidhau इत्यनेन तत्र स्थानिवद् भावः भवेत्. So what is going to happen? This is ach इत्यस्य लोपः. It is a paranimittकः. पूर्व विधि अस्ति अस्य because there is दीर्घ going to वृद्धि going to happen. So अस्य पूर्व विधेः कृते अत्र स्थानिवद् भावेन इकारः तत्र आगच्छेत्. So even if ikara goes away, it will come back. As soon as ikara comes back, this is no more in the upadha. Jakarottara akara is no more in the upadha. Ato upadhaya cannot be used. Exactly the same logic that we apply for ato lopaha and kathayati. So katha plus nicha plus anything else, you get rid of that nicha, it comes back and blocks the upadha vruddhi. Exactly that will happen. So neraniti cannot be applied. So neraniti ittenena णिच् प्रत्ययस्य लोपः क्रियते चेत् अयं लोपः परनिमित्तकः भवेत्. अस्यां स्थितौ जर plus घय. In this context, you want an upadha vruddhi. That is a purva karya. That is a purva vidhi with respect to the lupta ikara.
सो अयं लुप्त इकारः परनिमित्तकः अज्लोपः इत्युक्ते अच्वर्णस्य स्थाने जायमानः लोपः पूर्वविध्यर्थं स्थानिवद्भावेन तत्र प्राप्नोति. पूर्वविधि निषेध both are same in this context. So अस्यां स्थितौ जर प्लस घय इत्यत्र जायमाना उपधा वृद्धिः लुप्तणिच प्रत्ययस्य दृष्ट्या पूर्वविधिः स्यात्. So this उपधा वृद्धि is a पूर्वविधि. Therefore अचः परस्मिन् पूर्वविधौ इति स्थानिवद् भावेन णिच् प्रत्ययस्य उपस्थित्या वृद्धेः बाधः तत्तथा मा भूत्. अतः अत्र विशिष्ट रूपेण निपातनेनैव अत्र लुक् वक्तव्यः. Somebody is saying Panini is definitely a genius. Let me remind, this is a Vartika. So you should also give some credit to Vartikakara. All credit cannot go to Panini. So Darajaro Kartarini Lukcha. It is Vartika. Vartikakarena Uktamasti. Joke aside. Anyway, but this particular argument does not pacify, does not satisfy the Purva Paksha. He says, okay, I understand that you need a nipatana, but why have nipatana of luk? Let's have lopa. Why go in a fancy terminology like luk, which is basically pratyaya se luk shlu lupaha? Term complex terms have been given for lopa. So darajaro kartare nilopascha iti vadamaha इति तत्र द्वितीयं विधानं द्वितीयः आक्षेपः. तर्हि अत्रापि लोपस्यैव निपातनं क्रियताम्. लुक इति किमर्थं? तर्हि तत् किमुत्तरं? णिच् प्रत्ययस्य लोपः यदि भवेत् तर्हि प्रत्ययलोपे प्रत्ययलक्षणम् इत्यनेन पुनः तत्र णिच् प्रत्ययः आगच्छेत्. So even if there is no sthanivadh bhava, pratyalope pratyalakshanam will still be there. So pratyalope pratyalakshanam ityanena punaha tatra णिच् प्रत्ययः आगच्छति. णिच् प्रत्यय अस्ति चेत् तत्र णिच् प्रत्ययस्य उपस्थितौ मितां ह्रस्व इति पुनः आगच्छति. So even if this घय is trying to make a vruddhi, णिच् will come because of pratyalope pratyalakshanam, and as soon as णिच् comes, mitam hrasva will bring back the hrasvatva, because mitam hrasva, all that it looks for is the णिच् pratyaya. मित् सम्यकस्य अंगस्य उपधावर्णस्य णिच् प्रत्यये परे ह्रस्वादेशः भवति. So as soon as णिच् प्रत्यय comes, katham agachati, mitam hrasva has no business to do it, to discuss that. It may come magically, it may come by sthanivat bhava, it may come by pratyalope pratyalakshanam, or it might be still there since beginning of time. As soon as णिच् pratyay is there, hasvadesha will happen. So yat yadi atra lopah kriyate luk ityasya sthane, तर्हि तत्र प्रत्यलोपे प्रत्यलक्षणम् इत्यनेन पुनः मित्वात् णिज् निमित्तकार ह्रस्वादेशः मितां ह्रस्व इति पुनः भवेत्. तर्हि तत्र जार इति शब्दः कथं सिद्ध्येत्? अतः अत्र लुक् एव युक्तः. So somebody is very aptly pointing over here. It is amazing that every possible rule has been taken care by this Vartika. So that particular Niluk, such a beautiful and intelligent construct over here, that you don't, rely on uh, uh, Neraniti. At the same time, you don't do a Ni Pratyasya Lopaha, you do a Ni Pratyasya Luka. Now there is another question. But when you are doing the Luka, somebody is asking, Pratyalope Pratyalakshanam is also applicable to Luka. So what is a great deal? You do a lopa, you do a luka, pratyalope pratyalakshanam iti atra luk ityasya vishe bhavati va. तर्हि तत्र प्रत्ययलोपे प्रत्ययलक्षणम् इति अस्य प्रत्ययस्य सॉरी प्रत्ययलोपे प्रत्ययलक्षणम् इति णिच् सॉरी प्रत्ययलोपे प्रत्ययलक्षणम् इति लुक् इत्यस्य विषये अवश्यं भवति, परन्तु can somebody tell an answer over here? So yes, pratyalope pratyalakshanam also applies to lup, also applies to luk, also applies to shlu, but न लुमतांगस्य. Immediately next sutra, pratyalope pratyalakshanam न लुमतांगस्य. प्रत्ययलोपे प्रत्ययलक्षणम् इत्यनेन उक्तं कार्यम् अंगकार्यस्य विषये न भवति यदि सः प्रत्ययलोपः लुक् श्लू लुप् इत्यनेन उच्यते. So what does nalumatangasya sequential sutras? Pratyalope pratyalakshana nalumatangasya. Nalumatangasya says that whatever pratyalope pratyalakshanam promises to do, you cannot do that if that karya is anga karya and if the lopa is done by luk shlu or lupa. What is happening over here?
The Rasvadesha that you are going to force by Mitam Rasva is Angakarya, 6492, Angakarya. So it is Angakarya and it was being forced by Lukka. So tatra pratyalope pratyalakshanam ityanena tatra pratyalakshana rasvadeshe prapte pratyalakshana nimittake rasvadeshe prapte nalumatangasya iti saha nishidyate. Atah, see how beautiful Shastra, simple two words, Lukka, in this particular Vartika has spanned so much Shastra discussion. So that's the whole thing that's there in the Nyasa. No mention in Kashika, no mention in Kaumudi, no mention in Bhashya. Nyasakara discusses this very beautifully. Again, why understanding all the commentaries in parallel is important. Unless you read, say, Nyasa or one line in Padamanjari, you won't be able to grasp this beauty of Vyakarana Shastra. Let's read this. Now it should be perfectly clear. So Dara Jarau Kartarini Lukcha Darayamditi Jaraha Jarayanditi Jaraha Tar Dara Jarau Ityadi Dara Jara Shabdau Nipatyate Kimatra Nipatyate Druvidarne Jushavana Vayohanu Abhyam Hetumatani Antabhyam Kartari Trujadishu Ghreen Luk. So that's the Prakriya. Now he starts the Shastra discussion. Nanucha अणेरनीति इति निलोपे हि सति जनिजृष्क नसुरंजो मंताश्च इति मित्संज्ञायां सत्यां णिलोपे कृते अपि प्रत्ययलक्षणेन मितां ह्रस्वत्वं प्रसिज्यते. So before the घञ प्रत्यय is coming, you have a ह्रस्वादेश. अस्तु तर्हि मितां ह्रस्वत्वं पुनः घय आश्रया वृद्धि इति भविष्यति. So he says nanucha nera niti. Just apply nera niti over here. Nanucha nera niti ityenena yadyapi prarambhe ह्रस्वत्वं भवेत् तथापि तदनन्तरं पुनः घयाश्रयः वृद्धि भवेत् इति पूर्वपक्षः. Now the answer न घयाश्रया वृद्धि प्राप्नोति अचः परस्मिन् पूर्वविधौ इति स्थानिवद् भावे सति णिचा व्यवहितत्वात्. So the argument of Sthanivat Bhava is explained over here. That Sthanivat Bhava will block the Vruddhi. Lukitu sati tasya aparanimittatvat. If you do a nipatana of luka, it is not paranimitta. So achaf parasmin purva vidhau is not applicable, and therefore asati sthanivad bhave ghayam ashritya vruddhir bhavati. So the vruddhi done by ghaya, there is no sthanivad bhava to block it. And then the second doubt, as somebody asked, nacha pratyalakshanena hasvatvam prasajjate. And again, pratyalope pratyalakshanam will not come because of nalumatangasya. Everything has been beautifully captured. Nalumatangasya iti pratyalakshana pratishedhat tasmat luk vaktavyaha iti dik. Therefore, darajaro kartarin lukcha. There is exactly this question in the homework today. Explain the meaning of this vartika and clarify the significance of any lukka in this particular vartika. I have explained this in sufficient details. So that's all about this first sutram. Obviously, other sutras won't take this much time. Otherwise, one more year this course only. So Parimanakhayam sarvebhyah iti sutram idanim samaptam. Agre gacchamaha ingascha. Idanim kim kriyate. Now this Parimanakhyam was also a generic sutram. Now what he does is basically he picks up dhatus. There are 2000 dhatus. Obviously, all of them will not, fit the given structure. A rach and rudo rap and so on. So there are some 50 odd apavadas. He basically picks up dhatus and gives apavadas. So in all the remaining sutras, so for example, this is ing dhatu, ru dhatu, yu dhatu, shri dhatu, kshu dhatu, ni dhatu. So all that we are doing now is kind of a monotonous job. Pick a dhatu, find out what was the default pratyaya, which would be one of either acha or appa, and then block that and give a ghanya. So atra sarvesham dhatunam vishaye. Look at the commentaries also. Achopavadaha, apopavadaha, apopavadaha, achopavada. So every time there'll be apopavada, achopavada. He is going to pick some e varnamta dhatu or u varnamta dhatu or ru varnamta dhatu, and he is going to say that there were sutras a rach or rudo rap एताभ्याम सूत्राभ्याम तत्र अच नोचेत अप इति प्रत्ययस्य विधानं प्राप्तं तद बाधित्वा इदानीं घञ प्रत्ययः भवति is the essence of all the sutras that we will discuss in tomorrow's class.
So prarabhamhe tatra prathamam sutram ingashcha. You should be able to understand the meaning of all these sutras on your own now. There is nothing. All that you have to do is parse the sutram and extract the dhatu out of it. So ing adhyayane iti dhatuhu ikarantah asti eracha ityanena tatra ach pratyayah prapnoti tad badhitva ghaya. So ing dhatoho ghaya pratyayah bhavati ach pratyasya apavadaha adhyayah. So adhiyate iti adhyayah. Very well known words will be generated. Adhi plus in plus ghaya adhyayah. Now this has nothing to do with parimana. Parimana is not an anuvrutti. The discussion of parimana is over. This is a general bhave akartari chakarake. So general bhava and akartari chakarake sense, we were getting acha or we were getting upper. Now it is being blocked and we will get ghaya. So ingaha dhato ghaya pratyayo bhavati अध्याय इत्यत्र कर्मणि घय इत्यपि स्पष्टीक्रियते अधीयते इति अध्यायः उपेत्य अस्मात् अधीयते. So this is akartari chakarake samnyayam. This is also akartari chakarake samnyayam. One is karmani, other is apadana. उपेत्य अस्मात् अधीयते इति उपाध्यायः. So you approach him and study from him. That person is called upadhyaya. उपेत्य समीपं गत्वा अस्मात् गुरोः आचार्यात् अधीते छात्रः इति अत्र सर्वः अध्याहारः. So उपेत्य अस्मात् अधीते छात्रः सः उपाध्यायः, सः आचार्यः उपाध्यायः. So अपादाने नो चेत् तत्र पञ्चमी अस्ति, अतः अपादाने अपादानकारके अत्र अध्याय इत्यत्र कर्मणि कारके. Then he says apadane striyam upasankhyanam. Now remember what he is. Oh, there is a question that actually is a good question. Let me take it. तत्र प्रश्नः अस्ति प्रारम्भे अपवादः सर्वत्र किमर्थम् उक्तः इत्युक्ते प्रारम्भे तत्र अच इति प्रत्ययः पाणिनिना उच्येत, तदनन्तरम् अप इति प्रत्ययः उच्येत, तदनन्तरम् अपवादरूपेण घय. तत्र केवलम् अनुवृत्तिः इत्येव कारणम्. इफ यू लुक एट द स्ट्रक्चर किमस्ति, प्रारम्भे औत्सर्गिकः घय, तदनन्तरं सर्वे अपवाद सम्यक घय प्रत्यय. So घय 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 घय, and at one point ch and nun have been added in between. I'll talk about it. घय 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 घय, and then घय ends. So all that anuvritti is finished. Now acha, very beautiful demarcation, and then upper, up, all the way till he'll give upper, and then some miscellaneous pratyay, tri, athuch, nang, nan, and so on. So it's basically organized based on pratyayas, one pratyaya and all the sutras. Tadartham atra sarva prathamam sarve apavadaha prarambhe uktaha santi. So atra upetyasmat adhiyate upadhyayah adhyayah iti atra udaharanani. Tadantaram vadati apadane striyam upasankhyanam. So understand, 2 minutes ago in the previous sutram we said that stryadhikara is completely different. Don't intermix the ghaya and upper and acha pratyayas in the stryadhikara. So that is something that a student has learned, that sheet number 9 is different. We are not supposed to mix and match it with sheet number 8. So then Idanim says upadhyaya iti shabdaha asti tatra striyam api pratyay vidhanam avashyam sambhavati. So only one particular case. So apadane striyam upasankhyanam. So upadhyaya ityatra upadhyaya iti api atra rupam siddhyati. So उपेत्य अस्मात् अधीयते सह उपाध्यायः और सा उपाध्याया. So अपादाने स्त्रियाम उपसंख्यानम, so that's उपाध्याया. तदंतात विकल्पेन नीश प्रत्यय. So you can also have upadhyayi, a female teacher. Teacher is a very vague word because these words pracharya, acharya, upadhyaya, they have very fine grained meanings, but a feminine form of this word is upadhyaya or upadhyayi. So that's basically explained in Padamanjari. Ghaya anukramanam ajapoho vishaye iti vachanat striyam apraptaha ghaya. That was sheet number 9, not to be discussed over here. Tatra tin and tasya apavadaha bhavanti, अतः स्त्रियाम अप्राप्तः घय विधीयते. उपाध्याया उपाध्यायी
both these words are about a teacher who is a female. So swayam adhyapayati tasyam etad rupam puyoge tu nityameva nish bhavati. So if you are talking about a wife of upadhyaya who might not herself be a teacher, just she is a wife of upadhyaya, then she will only be called upadhyayi. And there is a different sutram in the striadhikara stri prakaranam, which is striyam and so 413 and so on, ajadyatashtap and so on. So in the stri prakaranam, not to be confused with the striadhikara of next sheet, but in the stri prakaranam where all the stri pratyas neem nish gin tap dap chap are given, in that section puyo gad ityadnana tatra nish pratyah vashamuktah asti tatra तेन सूत्रेण पुंयोगस्य विषये पुंयोग इत्युक्ते wife of that particular person. So उपाध्याय इत्यस्य पत्नी तत्र तु उपाध्यायी इत्येव भवति, परन्तु या स्वयम् अध्यापिका अस्ति तस्याः विषये उपाध्याया उपाध्यायी इति शब्दद्वयं प्रयुज्यते. तदेव अत्र कौमुद्यामपि घञ अचोपवादः उपेत् अस्मात् अधीयते उपाध्यायः अपादाने स्त्रियामुपसंख्यानं तदन्तात् वाङीष् उपाध्याया उपाध्यायी इति अत्र स्पष्टीकरणं क्रियते. There is a question over here, let me read it first. Will the Parimana Sutra and Apavada of those miscellaneous pratyayas are also, or is it like the Stri Pratyaya? So Parimana Sutram by the definition is an Apavada for Acha and Appa only and no other pratyayas, because all those miscellaneous pratyayas are actually given. Actually, you can see that all these miscellaneous pratyayas are asarupa pratyayas. Like you have now this rana is basically specific for one dhatu, so you have to take that. But inun pratyaya or say nacha is also only in the striyam context, or you have ki pratyaya, nan pratyaya, nang pratyaya, athuj pratyaya. They are all asarupa pratyayas, so they will anyway not interfere with ghaya and acha and apa. Only the pratyayas that interfere with each other, permanently block each other, are ghaya, apa and acha. So whenever, for example, you say yajayaj यचयाच यत विच्छ पृच्छ रक्षो नंग इत्यत्र नंग प्रत्ययः एतेभ्यः धातुभ्यः विधीयते. अयं नंग प्रत्यय घञ प्रत्ययस्य बाधकः नास्ति. असरूपत्वात् तत्र विकल्पेन घञ प्रत्ययः अवश्यं भवति. अतः यज्ञ इति शब्दः सिद्ध्यति, याग इति अपि शब्दः सिद्ध्यति. So this conflict is only between the sarupa pratyas, which is ghaya, apa and acha, and that's where the parimanakhayam sarvebhya sutram also comes in. But he discusses for the striyam because striyam tin also gives the tin pratyay for all dhatus. So that context or that argument was on sarvebhyaha. When you say sarvebhyaha, is it all of them? So then he clarifies, no, it is not all of them. It is only upper and acha. He excludes striyam, which essentially also excludes all these specific pratyas written over here. And another point that I want to talk on this is that when you say parimanakhayam sarvebhyah, this ghai pratyaya, it is actually not blocking these remaining upper pratyayas or remaining upper pratyayas, to be technically speaking technically. It is blocking the general acha and general upper. General acha is given by a racha. General upper is given by rudo rapa. These kind of pratyas is being blocked over here, and in context of parimana ghai is obtained. Anyway, eventually at the end of the day tatra prayogaha eva sharanam. So depending on the prayogas, if a certain prayoga requires a ghaya pratyaya for the parimana, or requires a different pratyaya for the parimana, you just explain it based on whatever sutra fits that particular prayoga. Okay, so I don't know if I answered that question completely, but that's all what I wanted to say over here. There is another question over here. Why Luk and Shlu and Lupa are called Lumatangasya? So Lu mata ityukte Lu asmin asti. If you take these words, Shlu has a Lu, Lupa has a Lu, and Luk has a Lu. So all, what is the common denominator out of these three? It is Lu. So Lu asmin asti. On the other hand, if you look at the pratyay called, if you look at the word called Lopa, Lopa does not have a word Lu.
So lu mat, just like shakti mat, shakti asya asmin va asti saha shaktiman, evameva lu asya asmin va asti tat lu mat iti atra व्याख्या अस्ति. Anyway, अग्रे गच्छामः. तस्मिन् एव सूत्रे अग्रे श्रु धातोः विषये वार्तिकम् उच्यते. सो अगेन नथिंग टू डू विद इंगश्च, इंग गतौ इंग अध्ययने धातु इज गॉन. इदानीम् अस्ति श्रु इति धातुः. श्रु धातोः विषये एकं वार्तिकम् उच्यते. श्रु वायु वर्ण निवृतेषु. सो श्रु इति दीर्घऋकारान्त धातुः. सो रु दो रप इत्यनेन तत्र अप प्रत्ययः भवेत्. इनफैक्ट आई हैव शोन एग्जांपल ऑफ श्रु धातु इन द बिगिनिंग आल्सो. हियर look at this. U varnanta dhatubhyah, ru varnanta dhatubhyah, dirgha rukaranta. I have given an example of the shru dhatu. In general, it will be shru plus apashara, but in some specific context given by this particular vartika, it will be shru plus ghaya shara. So what are these contexts? Vayu. So shru iti dhatuhu himsayam, to destroy iti arthah. Asmad dhatuhu त्रिषु संदर्भेषु वायुः इति संदर्भः, वर्ण कलर इति अर्थः, निवृत्तं क्लॉथ वस्त्रम् इति अर्थः. सो वायुः पवनः, वर्णः and निवृत्तं वस्त्रम्, एतेषु अर्थेषु घञ् प्रत्ययः. सो व्हाट इज द वृत्ति? श्रु शीर्यते हिंसायां, डिस्ट्रॉयड. शीर्यते पर्णफलादीनि येन सः शारः वायुः. सो श्रु प्लस घञ will be shar, करणे घय. शीर्यते अनेन. सो हियर श्रु धातु बेसिकली मीन्स चित्रीकरणम. सो धातूनाम् अनेकार्थाः सन्ति. सो चित्रीक्रियते अनेन सः शारः वर्णः. अगेन करणे घय. शीर्यते इत्युक्ते निव्रियते, टू कवर. अनदर मीनिंग ऑफ दिस धातु. सो डिफरेंट मीनिंग्स. In the meaning of himsayam, vayu is the final word. In the himsa, in the meaning of coloring, varna is the final word. In the meaning of covering, nivruta, a cloth, is a final word. So shiryate iti sharaha nivrutam. Avriyate is body is closed by this particular. Shara means nivrutam vastram. Sarvatra karane ghayasti. So shiryante anena, shiryate anena, shiryate anena. Three different meanings of dhatus, three different words are generated. So sharaha vayuhu, sharo varnaha, sharaha nivruttam. गौः इव अकृत नीशारः प्रायेण शिशिरे कृशः. Some, I think, I don't know from where, but he picks it up from some literature. So prayena shishire krusha. In the shishira rutu, in the season of winter, a person will become thin. Kada gauhu iva. How a cow standing in the cold outside will probably become thin. Akruta nishara. Nishara is properly clothing has been worn. That's nishara. Ni upasarga plus shru dhatu. Nishara artha saman eva. Nishara istrikte samyak rupena vastram dharitam asti. Akruta nishara. Reverse of that. The one who has not worn proper clothes, proper jacket, and so on. Gauhu iva. How cows. Now, what is the context? I don't know whether cows become thin because of exposing to cold or whatever, but gauhu iva yena vastram nadharyate saha prayena shishire krushaha bhavati iti atra vakyasya arthaha. So कौमुदीं पश्यामः. श्रु वायु वर्ण निवृतेषु. श्रु इति अविभक्तिकः निर्देशः. देयर इज नो विभक्ति ओवर हियर. सो अविभक्तिकः निर्देशः. शारो वायुः कर्णे घय. शारो वर्णः चित्रीकरणं ह्य धात्वर्थः. So I have mentioned three different धात्वर्थास, three different arthas of words that are generated. Nivriyate avriyate iti nivrutam. So first he explains the meaning of the word nivrutam. Nivruta is nivriyate avriyate अनेन इति निवृत्तं. बाहुलकात् करणेक्तः. करणेक्त प्रत्ययं कृत्वा तत्र आवरणम् इति शब्दः सिद्ध्यति. गौः इव अकृत नीशारः प्रायेण शिशिरे कृशः. अकृत प्रावरणं, not properly your clothes have been clothed or clothes have been worn, not proper covering has been taken iti arthaha.
Okay, so there is a question, why is this Vartika added in this sutra? It is not Ikarant Dhatu. Very apt question, and I don't have the answer. Probably Bhashyakara mentions this Vartika, therefore the Vartika has been added to Kaumudi and Kashika both. So you can see Shru Vayu Varana Nivruteshu over here. So Shru Vayu Varana Nivruteshu over here. My most guess is, yeah. So Bhashyakara says over here, so it has been added. Now why Bhashyakara says over here? Bhashya is a student-teacher discussion. So student is asking a doubt, Bhashya is answering, the Bhashyakara is answering. So something irrelevant also gets cropped in at once in a while. In the previous sutram also, that Dara Jaro had nothing to do with the Parimana, but it was still added in that sutram. In the same way, why is this sutram, why is this Vartika added over here? No answer. It's just added by Bhashyakara. So it's being added by Kashika and Kaumudi. Agre gacchamaha. So sutras are very simple. There is no much discussion. We'll take, I mean, I have some 10 more slides, but we will take some 10 more minutes, 2, 3 more slides, and we'll stop. So ru, yu, dru, du. So various dhatus are over here. So we can actually take a quick look at the list of sutras also. So look at this. We have ingascha iti asmabhikrutam. Idanim asti ru dhatu, yu dhatu, dru dhatu, du dhatu. So all ukaranta dhatus are there. So I just combined them on one slide. Upasarge ruvaha. So ru dhatu upasargaha asti chet. Nothing to teach. Upasarge upapade rautehe dhatoho ghai pratyaya bhavati apopavadaha. Every time you have to remind yourself what was the original pratyaya. Because this is ukaranta dhatu, original pratyaya was ru do rap up. So apopavadaha. Every time you remind it, it's also written on the top of each slide. So etebhya ru do rap iti apapratye prapte apopavadaha घय प्रत्यय कुत्र उपसर्गः अस्ति चेत्. सो उपसर्गे रुवः सम प्लस रू प्लस घय सम्राव आक्रोशः केओस् इति अर्थः. रू शब्दे सो तादृशः एव अर्थः स्वीक्रियते. उपरावः उपसर्गे इति किं रवः. चैटिंग चिट चैट इज कॉल्ड रवः. सम्रावः तत्र उपसर्गः अस्ति अतः घय प्रत्ययः भवति. So we are now only going to derive words. How to use these words? You can use it in the bhave sense by default. Plus, if these includes a samnya, the commentaries will tell, and then we can include it in akartari chakarake samnyayam. Like how we saw on the previous slide, karane ghai, karane ghai. So all that is akartari chakarake samnyayam. So if the commentaries tell us to use it in the akartari chakarake samnyayam, we can use in the specified context. We can definitely use in the भावे context. So उपसर्गे रुवः समियुद्रुदुवः किमपि नास्ति. सम इति उपपदं यु मिक्सिंग मिश्रणयोः इति धातुः. द्रु गतौ इति धातुः. दु गतौ इति धातुः. सो एतेषां धातूनां विषये सम उपपदस्य उपस्थितौ घञ् प्रत्ययः भवति. These are like simple mathematical formulas. Actually this sheet is very easy. It's one big formula and then small formulae like sama plus u, sama plus dru, sama plus du, ghaya. It's simple if else statements in a typical programming, in a typical program. So sami upapade yu dru du ityetebhya dhaatubhya ghai pratyaya bhavati sanyavaha sandravaha samdavaha. So sanyav, I think it's a type of sweet. So sanyuyate mishri kriyate gudadibhihi iti sanyav. Sanyav is a type of sweet. Sandrava and sandava basically just mean to run. Dru gatau, du gatau with dhatu asti, a run, to run. So even, I mean, it's a bhava. So you give the meaning by giving the meaning of the verb itself. It is not the person who is running. It is just the act of running. So sandrava, sandava, and so on. Sami iti kim prayavaha. Sama upasargaha nasti chet asya sutrasya prasaktihi nasti. प्र प्लस यु अस्ति चेत् तत्र अपप्रत्ययः एव प्रयव इति शब्दः सिद्ध्यति. सो उपसर्गे रुवः समियुद्रुदुवः श्रीभुवोनुपसर्गे. नथिंग अगेन. श्री धातु नी नयति नयते इति धातुः. एतौ धातु अत्र तथा च भू इति धातु. So three dhatus are written over here. For first two dhatus it was a rach. So acha pratyay was coming. For the second dhatu, it was rudo rapa. So apa pratyay was coming. Everything has been blocked and we get back the ghaya. So shri dhatu
णी धातु एताभ्याम एरच इत्यनेन अच् प्रत्यये प्राप्ते भूसत्तायाम अस्मात् रुदोरप इत्यनेन अप् प्रत्यये प्राप्ते श्रीणी भुवः अनुपसर्गे उपसर्गः नास्ति चेत् किं भवति घञ इति प्रत्ययः भवति. So again very simple सूत्रम you should be able to understand on your own. श्रीणी भू इत्येतेभ्यो धातुभ्यः अनुपसर्गेभ्यः घञ प्रत्ययः भवति. अजपोः अपवादः श्री प्लस घय श्राय आश्रयः इति अर्थः. नी प्लस घय नाय भाव. अनुपसर्गे इति किम् प्रश्रयः प्रणयः प्रभवः उपसर्गः अस्ति चेत् अच नो चेत् अप इति प्रत्ययः भवति. कथं प्रभावो राज्ञः. So he says there is a prayoga called prabhavo rajnyah or there is a prayoga called nayo rajnyah. So nayah rajnyah, prabhavah rajnyah. So these are the prayogas seen in the literature and somehow we have to justify them. Prayoga sharanah vayyakaranaha. So prabhavah rajnyah vastutastu prabhava iti bhavet kila. Parantu prabhava very well known word like impact, effect, प्रभाव ग्लोरी इत्यस्मिन् अर्थे अपि कुत्रचित् प्रयुज्यते. सो प्रभावो राज्ञः इत्यत्र प्रभावो राज्ञः इति शब्दः कथं सिद्ध्यति इति चेत् समासः अस्ति प्रकृष्टः भावः इति भिन्नः समासः. So there you first create the word bhava and then प्रकृष्टः भावः इति तत्र समस्तपदं कृत्वा प्रभावः इति शब्दः भविष्यति. एवमेव नयो राज्ञः कथं भवति. नी इति धातुः अस्ति तत्र श्रीणी भुवोनुपसर्गे इत्यनेन नाय इत्येव शब्दः भवेत्. अनुपसर्गे तु तत्र घञ् प्रत्ययः एव भवेत्. तर्हि तत्र कथं नयः इति शब्दः उच्यते. तर्हि कृत्यल्युटो बहुलम्. बहुलम् इति सूत्रेण कुत्रचित् अन्ये प्रत्ययाः अपि भवन्ति. बेसिकली is trying to cover up things. So Krutyalluto Bahulam means what? That anytime you don't get a proper sutram in the Paninian framework, apply this Krutyalluto Bahulam. There is your friend Bahulam sitting over here. Use it the way you want. So Krutyalluto Bahulam iti atra ach pratyayah bhavishyati. So anena prakarena atra भिन्नं भिन्नं स्पष्टीकरणं दत्तमस्ति. So श्रायः नायः भावः श्री नी and भू एतेभ्यः धातुभ्यः अनुपसर्गे उपसर्गः नास्ति चेत् तत्र घञ् प्रत्ययः भवति. अच् तथा अप् प्रत्ययोः अपवादः. तदनन्तरं प्रभावो राज्ञः तत्र प्रादिसमासेन समर्थनं सिद्धता क्रियते. राज्ञः नयः तत्र तु बाहुलकात् कृत्यल्युटो बहुलम् इति समाधानं क्रियते. अग्रे एकं सूत्रं स्वीकृत्य समापयामः. वन लास्ट सूत्रम अगेन वन लाइन. वौक्षुश्रुवः. क्षु इति धातुः शब्दे, श्रु इति धातुः श्रवणे, वि इति उपसर्गः. सो if upasarga is equal to v and dhatu is equal to kshu, simple condition that he has coded over here. So vau upapade kshru shru इत्येताभ्याम धातुभ्याम घञ् प्रत्ययः भवति. अपोपवादः विक्षावः विश्रावः. विक्षाव sneezing, the act of forcefully air coming out from nose. Vikshav. Vishrav, the act of becoming famous. Vishrav. So Shuru Shravane. So everybody hears about you. So you are famous. Kshu Shabde, to make a distinct noise of air coming out of nose. So Vikshav, sneezing. Vishrav, becoming famous. अत्र उभयत्र वि उपसर्गः अस्ति अतः घञ् प्रत्ययः भवति. वि उपसर्गः किमर्थम् आवश्यकः. वौ इति किं श्रवः and kshavah. These, those of you who are from software background, this is exactly like how the tests are written. Like there is a condition and you write tests that satisfy the condition and you write the tests that don't satisfy the condition and make sure everything works. So that's exactly how Dalakrutyam is being explained over here. So what are the conditions? Vi iti upasargah, kshu iti dhatu, shru iti dhatu. You write as vishrava iti shabdah siddhyati va, vikshava iti shabdah siddhyati va. नो चेत् तत्र वि उपसर्गः नास्ति चेत् किं भवति. अनेन प्रकारेण तत्र चिन्तनं क्रियते. So you should yourself be able to write meanings for further upcoming sutras. So there are a couple more sutras, but I will stop here. So I have a few more slides, but adya atraiva samapayamah. So श्वस्तन वर्गे अग्रिम सूत्रात् प्रारभामहे. So अवोदोर्ण्यः प्रेदुस्तु स्रुवः निरभ्योः पूल्वोः and so on will continue in the
next class. So today there was absolutely no audio or video problem. One or two people messaged me once here and there, but it is completely on your side. The class was perfectly, without disturbance today, thankfully. So atra abhyasah bhave ghai pratyah प्रथमः प्रश्नः दारजारौ कर्तरि णिलुक्ष इति वार्तिकं सोदाहरणं स्पष्टीकरो कुरुत तथा च णिलुक् इत्यस्य प्रयोजनं विवृणुत. Please write this. Those of you are interested in Vyakarana Shastra, you should be, you should have practice of writing these kind of answers. So please do this. Second question, दुर्घट वृत्तिः अस्मिन् ग्रन्थे विद्यमानं श्रीणिभुवोनुपसर्गे इत्यस्य व्याख्यानम् अध दत्तमस्ति. So what is Durghata Vritti? Durghata Vritti is a book of Paninian Sutras where complex sutras have been taken and some prayogas which appear like non-Paninian prayogas have been justified using those sutras. So Durghata, the word itself makes it clear. Some words which are difficult to be justified using Paninian sutras, those words have been taken and a best attempt is done to show their vyutpatti. That is Durghata Vritti. It is not a Vyakhya of Ashtadhyayi. It does not discuss all sutras. It does not talk about, the basic introductory meanings of sutras. This book should be studied when you actually have studied the Ashtadhyayi and you want to, think about the obscure words and how these words fit in the Paninian framework. So there you can take help of Durghata Vritti. So what I have done is, because my goal here is to, have all possible exposure in the exercises as much as we can. So again, I have picked up the discussion of this sutram, Shrini Bhuvanupasarge. Why? Because in this Shrini Bhuvanupasarge 5 minutes ago, we actually saw two non-Paninian prayogas. We saw prabhava and we saw naya, and both of them have been justified in some or the other way. So because this sutra, the commentaries were focusing on the non-Paninian prayogas or prayogas that are hard to justify, durghata, so hard to justify, so I thought of picking up this particular exercise. So Shrini Bhuvanupasarge ityasya sutrasya विषये durghata वृत्तौ किं लिखितमस्ति. So he asks like प्रादुर्भाव इति शब्दः कथं सिद्ध्यति, प्रभाव इति शब्दः कथं सिद्ध्यति, नयः नीतः इति शब्दः कथं सिद्ध्यति. So he offers his own explanations. Your task is to read, understand and write it in your own language. So अस्य व्याख्यानस्य स्वभाषया अर्थं लिखत इति अत्र प्रश्नः. So ityalam, so for next few classes, say 3 or 4 classes I think, or maybe more, this is going to be our system, that we will take as many sutras as we can in one particular class and then keep on moving down the page. Maybe after some 6-7 classes we should be able to, or 8 classes maybe, we should be able to finish up with this particular sheet. So तदेव अत्र समापयामः. श्वः पुनः नियमितरूपेण कक्षा भविष्यति. अष्टाध्यायी जगन्माता यस्य चित्तात् समुत्थिता वेदानाम् उपकाराय तस्मै पाणिनये नमः. शब्द ब्रह्म समाराध्य कृतवान्यो विलक्षणं सर्वाश्चर्यमिदं शास्त्रं तस्मै पाणिनये नमः. येन धौता गिरः पुंसां विमलैः शब्दवारिभिः तमश्चाज्ञानजं भिन्नं तस्मै पाणिनये नमः. धन्यवादः.